Ndi nthawi ya nkhani pano pakanema wa Times ndipo muli ndine Florence Mwale. Mapoyamba nayi mitu yake. Boma lati chiletso choletsa kugulitsa chimanga kunja kwa dziko lino chidakali. Unduna wa zachuma walamula maunduna, nthambi ndi mabungwe a boma kuti apereke kalata za makontrakti kuyambira chaka cha 2023 kuti ziunikidwenso. Mu nkhani zina, unduna woona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena watukuunikanso lamulo lomwe limaona momwe akazembe a dziko lino akugwirira ntchito m'maiko ena. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Nkhani yathu yayikulu, boma kudzera mu unduna wa zamalonda lati chiletso chimene linayika mu mwezi wa Novemba choletsa kugulitsa chimanga kunja kwa dziko lino chidakali. Boma linayika chiletsochi pofuna kuteteza anthu kunjala komanso kuletsa kukwera kwa mitengo ya chimanga. Feston Malekezo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula ndi Times ofalitsa nkhani ku unduna wa zamalonda a Patrick Botha anati awo amene akutenga chimanga mdziko muno amagulitsa maiko akunja akumalamula mlandu. Abotha anati pakadali pano iwo akudikirira unduna wa zaulimi kuti uwapase tsatanetsatane kwa mmene dziko lino likololere chimanga zimene ziwapase chithunzithunzi ngati nkofunikira kuti chiletsochi achiunikenso. Iwo kenaka ati boma lili ndondomeko zosiyanasiyana zowunikira mulingo wa chimanga chimene chili mdziko zimene zimathandizira kuchepetsa mchitidwe okweza chimanga mwachisawawa. Iwo anati mwachitsanzo ali ndi National Committee on Strategic Grain Reserves imene imawathandizira kuwunikira komanso kupereka chithunzithunzi ndi maganizo amene boma lingasamalirire chimanga chimene chilipo. Kuyankhula kwa undunawu kubwera pamene bungwe la ADMAC layamba kugula chimanga kuchoka kwa alimi mdziko muno. Poyankhulapo pa nkhani katswiri pa nkhani ya ndondomeko za ulimi Leonard Chimwaza anati nkwabwino kuti chiletsochi chikhalebe pozindikira kuti madera ena akulolabe. Iwo anati chiletsochi chidzathandiziranso kuti dziko la Malawi likhale ndi chimanga chokwanira pozindikira kuti pali chiopsezo kuti kutsogoloku kutha kubwera mphepo ya El Nino imene ingathe kusokoneza dziko la Malawi pa nkhani ya chakudya. Komabe iwo apempha unduna wa zaulimi kuti utulutse mulingo amene dziko la Malawi likololere chakudya zimene zingathandizire ngati kuli kofunikabe kuti chiletsochi chikhalepo. Chaka chatha kafukufuku wa Malawi Vulnerability Assessment Committee anapeza kuti Amalawi pafupifupi 4 million ndi amene akhale pa chiopsezo cha njala. Unduna wa zachuma walamula maunduna, nthambi ndi mabungwe a boma kuti apereke makalata a makontrakti, zilolezo ndi mapangano okhudzana ndi momwe ntchito zinasayinidwa pakati pa mwezi wa Septemba 2023 ndi Septemba 2025 kuti ziunikidwenso. Mkalata yopita kwa akuluakulu a nthambi za boma, mlembi wamkulu unduna wa zachuma a Cliff Chiunda ati ntchitoyi iwunikanso makontrakti kuphatikiza amene mitengo yake inakwezedwa mu nyengoyi. Pothirapo ndemanga mkulu wa bungwe la Center for Transparency and Accountability Awiri Kamkwandira wati ndondomekoyi ithandiza kulimbikitsa chilungamo pa ntchito za boma. Benedetta Chiwandamiya anayankhula ndi Akamkwandira. Mwina choyambira tinene kuti ndi step yolondola amakamaka mwina pofuna kubwerezetsanso mchimake nkhani yochita zinthu poyera makampani komanso maofesi a boma. Komano pakanali pano kutha kukhala mwina kofulumira kunena kuti Amalawi ayambe kusangalala ndi chikalata chimenechi. Mukachiona chikalatachi chikuoneka kwambiri kuti mwina cholinga chake ndi kungofuna kukwaniritsa zinthu za ndale osati mwina ntchito yeniyeni imene kutchulidwa pamenepoyo. Ndiye tikunena kuti chikalata chimenechi ntchito imene anthu ayidalire itengere mmene boma litachitire ntchito imeneyi. Kofunikira kunena kuti cholinga chake chisakhale mwina kungofuna kuthana ndi anthu ochepa maofesi kapena mwina andale ena yake. Tikukhulupirira kunena kuti cholinga chake ndikufuna kukoza zinthu. Ndiye kofunikira kwambiri kunena kuti azathu a treasury aonetsetse kunena kuti pasakhale kuyang'ana nkhope pogwira ntchito imeneyi. Komanso mwina zotsatira zakafukufuku ameneyi azipereke kwa Amalawi, komanso Amalawi aone kunena kuti kodi kwatengedwa ma action otani. Unduna woona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena wati ukuunikanso lamulo lomwe limaona momwe akazembe a dziko lino akugwirira ntchito m'maiko ena kuti uthane ndi zotsamwitsa zina zimene zimakhalapo pa ntchito ya ofesi za akazembewa. Mlembi wamkulu mu undunawu a Chances Mwaka wanena izi
akuluakulu aku ndunawo atakaonekera ku komiti ya public appointments ya ku nyumba ya malamulo. Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. It may be useful also to mention the process. Pamkumanowo mmodzi wa akuluakulu aku ndunawo amapopa kaunda anafotokozera komiti iyi kuti mdziko muno mulibe lamulo limene limafotokoza za maphunziro kapena ukadaulo omwe munthu akuyenera kukhala nawo asanamusankhe kukhala kazembe wa dziko lino ku mayiko ena. Akaunda anati malamulo a dziko lino amafotokozapo zakufunika kuti munthu akhale nzika ya dziko lino komanso kuti akhale amene mtsogoleri wa dziko lino wamusankha kuti akhale kazembeyo. Phungu wa dera la Lilongwe Msenya South a Francis Berekanyama anati ndodabwa kuti dziko lino likuyenda popanda lamulo limene limafotokoza za maphunziro omwe munthu akuyenera kukhala nawo kuti akagwire ntchito ngati kazembe. Asimwaka anati lamuloli akadzalikonza lidzawunikira za nkhawa zimene aphunguwa ali nazo. Tikuunikabe lamulo loti wongolera kuti wodi maubale athu ndi mayiko akunja tikuzomayendesa motani. Ndiganza mulamulo limenelo pakuzokhala mpata kuti zina mwa zimene amafunsa aphungu zikozalowa menemo kuti ndondomeko yoyendesa lamulo limenelo kuti china mwa icho kuzokhala chake kuti mwina akhale munthu wotere. Opa mpando wa komiti ya public appointments ya ku nyumba ya malamulo a Felix Njawala wati komiti iyi igwiritsa ntchito upangiri umene yapatsidwa ndi ndunawo povomereza kapena kukana anthu oti akagwire ntchito ngati akazembe a dziko lino. Malamulo akunenera tikhala tikuyang'ana kuti kodi ali nkuthekera munthuyu, kodi khalidwe lake ndi lotani, kuti amalawi angakondwere naye atakawayimirira kumene akupitako. Zimenezozo ndi zimene tikhale tikuyang'ana, cholinga kuti titumize anthu amenedi akagwire ntchito kukatiyimirira ife ngati dziko, ndipo ali nkuthekera. Kutatha mkumanowo komiti yayamba ndondomeko yovomereza kapena kukana anthu omwe mtsogoleri wa dziko lino apita muthalika adawasankha kuti akakhale akazembe a dziko lino. Komiti ikuyembekezera kumaliza ndondomekoyi kumathero a sabata ino. Nduna ya zaumoyo amadalitso Waloyi yati boma likuonjezera thandizo limene limapereka ku chipatala chachikulu chothandiza odwala kansa mu mzinda wa Lilongwe. Awaloyi ayankhula izi pamene Jagot Group of Companies yapereka katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 80 million kwacha ku chipatalachi. Iwo ati padakali pano chipatalachi chimathandiza odwala kansa ya khomo la chiberekero okha. Pakadali panopa kansa yambiri omwe tikuona pamalo ano ili ngati kansa ya muchiberekero. Tikuona soti ndi mashini owunikira kansa ja mammogram, koma aboma la India anati pasa mashini ena koma sanayambe kugwira ntchito bwinobwino chifukwa kusowekera zinthu zina. Komanso kansa mankhwala ake ndamene amadula kwambiri kuti tithandize anthu ambiri. Mwangati pano patokamba za 200 kwa Malawi muno ali ndi kansa ndi anthu ambiri, pamafunikira mankhwala apamwamba ambiri, ndiye magapu amatha kukhalapo malinga ndi resources. Ndi anthu akamaona magapu ngati amene andikubwera kuzathandiza ife ndiokondwa, komanso tikulandira gift imeneyi. Ndikupemphaso akufuna kwabwino ena omwe angathe kumathandizira pomwe pali magapu kuti timange Malawi wathanzi. Bungwe lochita kafukufuku la Malawi Liverpool Welcome Research Program lati madera anayi amene likufuna kukhazikikapo mu ndondomeko zake za zaka 10 zikubwerazi. Mkulu wa bungweli Professor Henry Mwandumba wanena izi pamene amafotokozera Nkhani za kusintha kwa ndondomeko zogwira ntchito zake. Mwandumba ati bungweli likhazikika pa kafukufuku wa kusintha kwa nyengo ndi umoyo wa anthu, uchembere wabwino, thanzi la ana komanso za umoyo wa maganizo. Iwo akufotokoza. Mukudziwa kuti dziko la Malawi lili pa ndandanda kwa mayiko mmene azimayi ndi ana amamwalira, azimayi choita ali ndi pakati komanso ana mu zaka zoyambirira 5 years. Dziko la Malawi kugwira ntchito yayikulu kwambiri pa zaka zapitazi kuchepetsa imfa ya azimayi ndi ana, azimayi makamaka panali oyembekezera. Komabe namba yomwe ilipo panopo ndi yayikulu chifukwa azimayi opitirira 200 amwalirabe chifukwa cha kutenga pakati.
ndi ntchito kuti tinagwira ndi anzathu aboma komanso mabungwe ena mdziko muno. Taona kuti pali zinthu zitatu zomwe zopangitsa zomwe zikumapha azimayi athu pamene atenga pakati: ma infection komanso kutaya magazi, komanso blood pressure yokwera pa nthawi yomwe akuyembekezera. Ndiye panopo tikugwira ntchito ndi tikuchita kafukufuku limodzi ndi boma komanso mabungwe ena kuti tipeze njira zochepetsa ma infection, komanso njira yochepetsera kutaya kwa magazi komanso kuchepetsa blood pressure. Chachikulu kwambiri nchiona kuti tinena kuzindikira kuti ma infection amene akupha azimayi athu ndi atiwo, komanso china nchiona kuti tingaphunzitse anthu ogwira ntchito mchipatala kuti azizindikira mofulumira azimayi amene ali ndi infection kapena akutaya magazi kwambiri atabereka, komanso amene ndi blood pressure yokwera kuti alande chithandizo mofulumira kuti choncho tikuzopulumutsa miyoyo yawo. Mwina Madzulo. Ndipo woyang'anira ntchito za MLW Atamara Magawa akufotokoza za kusintha kwa ndondomekozi. Ifeyo ngati MLW nyengo ino ndi yabwino kwambiri chifukwa ifeyo tikuunika chimene tili, takula komanso maubale athu akula, anthu amene takhala tikuwasula akula. Kuthandiza kuti china chilichonse chimene ifeyo tikupanga chasintha. Ndiye patapita zaka 30 chakuti tinaona kuti munthu sukhala chimozimozi, umayenera kuti china chake chisintheko. Nkona panopo tikuona kuti ankoyenerera kuti nthawi ino munyengo ino tisinthe mmene tikuonekera. Nduna yoona za kusasiyana pakagwiridwe ka ntchito Mary Navicha yati nthawi yakwana kuti Amalawi asiye kudalira thandizo la ndalama lochokera kwa mabungwe akunja pa ntchito za chitukuko. Polankhula potsekulira msonkhano wachiwiri wa Umunthu Social Impact Forum mu mzinda wa Lilongwe, Navicha auza mabungwe kuti akonze mapulojekiti omwe anthu angathe kuyendetsa okha ngakhale thandizo litatha. Iwo akufotokoza. Mavuto alipo ngati dziko ndoti timatha kuyankhula, timatha kuyika zinthu pa pepala, timatha kuganiza, koma kuti tichite zimakhala zotivuta kwambiri. So nduna wathu wayika giya ina yotenga zimene zili pa pepalazo kupita nazo ku anthu posintha miyoyo anthu, osati kumangokamba ma-meeting, ma-conference osatha, kulemba mapepala ambirimbiri, zinthu zoti ndi mayankho a dziko koma kuti zipite ku anthu osatheka. Ndiye ife tasintha approach yathu ndiyo zitenga zimenezo kukazigwiritsa ntchito kuti zioneke kuti zikupereka ma-solution kwa Amalawi. Wapampando wa bungwe la Thrive Africa Ruth Kulaisi wati msonkhanowu wakonzedwa pofuna kulimbikitsa mgwirizano pakati pa magulu osiyanasiyana omwe akugwira ntchito za chitukuko m'dziko muno. Paliso Social Impact Index yomwe takhazikitsa lero. Chida chimenechi chikuthandizira kunena kuti anzathu amene amagwira ntchito zimenezi azitha kuziunikira ndithu kuti adziwe kuti kodi nthaka yomwe tikugwirira ntchito potukula Malawi ndi nthaka yabwino pali pati pamene tikuperewera. Chinthu ngati chimene chimatithandizira kuti tione chilungamo kuti zikuyenda adi kapenayi, pamene tuperewera mpati, pamene pakutheka mpati tipitirize pamene popo. Ndiye chida chimenechi ndi chomwe takhazikitsa lero, ndipo tikukhulupirira kuti pamene tipitirire ngati Amalawi titha kutukuka ndithu chifukwa kuti pali chilungamo komanso pali umodzi pamene tikugwira ntchito potukula Malawi. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani pano pakanema wa Times ndipo tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikatha izi. Apixas Agriculture akudziwitsanso alimi onse amtedza kuti kalembera wa onse ofuna kugulitsa mtedza anayamba mu February ndipo atha mu May 2026. Ndipo ubwino ndi phindu lake ndi uwu: mwayi wopeza msika odalirika, mwayi wogulitsa mtedza kudzera mu njira za chilungamo, simulipira kena kalikonse pogulitsa mtedza monga posisa mgalimoto komanso poyeza pasikelo, komanso kupeza mwayi olima pa mgwirizano. Kugula mtedza osaswa kapena tinene kuti wa makoko kuyamba mu mwezi wa May 2026 mpaka September 2026, ndipo zakugulani pa mtengo wabwino kwambiri kupyola mtengo omwe boma linakhazikitsa. Ngati mukufuna kulembetsa kapena kudziwa zambiri zokhuzana ndi kugulitsa mtedza, apezeni Apixas ku madera awa: Kanengo ku Lilongwe, Kapili ku Mchinji, Mpale ku Matisi, Lisandwa komanso Chilanga ku Kasungu, kwa Luwinga ku Mzuzu komanso Mbalachanda ku Mzimba.
muthanso kuwayimbira pa nambala iyi 0999 766 007. Anthuni akamati chuma chili mu mthaka amanena zimenezi. Kalembetseni ku Pixas Agriculture lero kuti muphe makwacha ndi ulimi wanu wa mtedza. Kupitirira ndi nkhani zathu. Mzuzu Vipya Lions Club mogwirizana ndi Malawi Gaming and Lotteries Authority apereka katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana pafupifupi 11 million kwacha ku sukulu ya ana aulumali ya St Magdalena boma la Rumpi. Sukuluyi ili ndi ophunzira 13. Netha Hara walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Feston Malekezo. Poyankhula atapereka thandizoli, mtsogoleri wa Mzuzu Vipya Lions Club Richard Luhanga anati ali ndi chikhulupiriro kuti zomwe aperekazi zithandizira umoyo wa ana pamalowa. Luhanga kenaka apempha ena akuchita kwabwino komanso mabungwe kuti apitirire kuthandiza anawa popeza kuti amasowekera zambiri. Kunjaku kuli mavuto ambiri onena kuti akusowekera anthu kuti tichitepo kanthu. Zonse Lions Club okasangakwanise kupanga. Koma titagwirizana titothandiza anthuwa andi zinthu zitomapezeka kuti zikupangika. So ndizofunika kuti mabungwe abwere ndithu achilimike kumayang'ana kuti ndi madera ati amene tingathandizepo kuti Malawiyo akhale wabwino. Tonse anthu olumala ndotani tizitopangira zinthu limodzi. Poyankhulapo naye ufalisa nkhani ubungwe la Magla Mayi Nancy Malata anati iwo amakhulupirira kubwenzera zabwino kwa anthu amene amatumikira. Cholinga chathu sikungoyang'anira masewera a njuga ndi mlosera mdziko muno. Tikachoka pamenepo pogwira ntchito imeneyo tindalama tomwe tingapeze ku industry timafuna kuti tizipita kwa anthu kutukula miyoyo ya anthu osiyanasiyana komanso mulitu mphamvu mugwira ntchito limodzi. Poyankhulapo Sister Clementina Mwale amene akutsogolera malo a St Magdalene anathokoza kamba kathandizoli. Amwale kenaka anapempha akufuna kwabwino kuti apitirire kuwathandiza popeza kuti akufuna atakuza malowa kuti azifikira anthu ambiri. Ife tikufuna kuti tikhale ndi ana ambiri, tithandize ana ambiri, koma tikulephera chifukwa choti malo athu siwo okulirapo. Amangotenga ana pang'ono. Ndiye timafuna ngati titha kumangira koma hostel ena koma tikulephera malingana ndi vuto la ndalama amene mukuziwira. Malowa amayang'aniridwa ndi tchalichi ya Katolika koma amadalira thandizo la anthu akufuna kwabwino. Wina mwa katundu amene anaperekedwa ndi kuphatikizirapo soya pieces, makope, njinga zoyendera anthu olumala, ufa, shuga, mpunga ndi zina. Kupatulapo kupereka thandizoli, Mzuzu Vipya Lions Club inachitanso mwambo opima anthu maso komanso matenda a shuga pa boma la Rumpi. Thandizoli komanso ntchito yopima anthuyi inatenga ndalama za pafupifupi 11 million kwacha ndipo bungwe la Magla linayikapo ndalama zokwana 7.8 million kwacha. Akuluakulu a bungwe la UNESCO ati kuphunzitsa anthu za ufulu wa ana ulumali kungathandize kulimbikitsa kulemekezedwa kwa ufuluwu. Iwo anena izi kuna Myango mdera la Bangwe mu mzinda wa Blantyre ataphunzitsa anthu za ufulu wa ana aulumali. Miriam La wadza ndi ripoti ili. Maphunzirowa omwe adakonzedwa ndi bungwe la UNESCO pansi pa program ya Bridge adasankha makolo omwe ali ndi ana olumala pansi pa Namyango Community Learning Center komanso madera ozungulira, ndipo adakhudza mbali zosiyanasiyana zakukhala ndi ana olumala. Mkulu wa Bridge Astone Makunganya ati cholinga cha ndandandawu ndi kupititsa patsogolo mmene makolo angathanirane ndi nkhani za nkhaza. Kuphunzitsa azimayi azibambo amene amayang'anira ana olumali. Paja tikunena kuti kuphunzira kumayamba kukhomo kufika ku skulu kumabwereranso kuti kumabwerera kukhomo. Kotero tikuwapasa upangiri kuti akapita kukhomo azikawathandiza ana olumaliwa kuti kumapito wake ana awa akhale othandizira muzochitika za dziko lino la Malawi. Mtsogoleri wamkulu wa Namyango Community Learning Center a Emmanuel Kasompe ati maphunzirowa athandiza makolo kukulitsa chidziwitso chawo pa nkhaza zomwe anawo amakumana nazo komanso mmene angasamalire bwino zovuta zilizonse zokhudzana ndi momwe zinthu zilili pa moyo wawo.
makolo amene akuyenera kudziwa kunena kuti ana kumadera kwathu tiasamala bwanji. Amabwera kuno kudzaphunzira kuna miyango, ndiye akachoka kumene kuno zimene akuphunzira kuno ndi zimene akuphunzira ku nyumba zikuyenera kukhala zofanana. Ndiye kwambiri ife ndikupereka ulangizi upangiri wamene ntchito imene angapangire kuti azidziwa kuti kodi kuno amaphunzira zotani. Maphunzirowa adakhudza maka nkhani za ulumali, ufulu wa ubereki komanso malo oyenera kupita akachitidwa nkhanza. Makampani a NBS ndi Sunbird akhazikitsa mgwirizano wofuna kupititsa patsogolo moyo wa makasitomala awo komanso masewero a golf mdziko muno. Kudzera mu mgwirizanowu, NBS Bank yayika pambali ndalama zokwana 240 miliyoni kwacha zothandizira chitukuko cha masewerowa ku Mzuzu ndi madera ena. Feston Malekezo ali ndi zambiri mkutiri. Mkulu woona za ntchito ku NBS Ashadrick Chiusiro ati tikhazikitsireni ndondomeko yatsopano yosungira ndalama ku NBS yotchedwa Family Banking. Mabanja okwana 300 amba kuigwiritsa ntchito zimene zikutanthauza kuti Amalawi ayikapo chikhulupiriro. Achiusiro anati akhazikitsanso kadi yatsopano imene izithandizira makasitomala kuigwiritsa ntchito kugula komanso kuchita zinthu zosiyanasiyana kuno ku Malawi komanso mayiko akunja. Kukomana anthu awiri amene tili ndi chidwi chofuna kuthandiza ndi kupanga ntchito zotukula dziko la Malawi lino pamodzi ndi chinthu chachikulu kwambiri. Ndi mgwirizano wathu uli pawiri. Tagwirizana ndi Sunbird choyamba mulingana ndi product imene tapanga ifeyo tayibweretsa pa market posachedwa apa yotchedwa Family Banking. Product imene iyi ndiyonena kuti imayang'ana mabanja kuti angasunge bwanji ndalama moyo wawo wapano komanso kutsogolo. Mawu ake mkulu wa Sunbird Hotels and Resorts Samson Mwale ati ubalewu uthandizira makasitomala makamaka awo amene ali pa ndondomeko ya Family Banking kugwiritsa ntchito malo a Sunbird motsikirako kuposa ena. Tikukumana pamodzi pa mgwirizano iwiri. Mugwirizano otukula game ya golf imene imakhala ndi mavuto ambiri kuno ku Northern Region. Koma mmene yabwerera NBS ndi thandizo lawo likuonjezera pa zinthu zimene timapanga kuti tithandize kuti ma golfers azikhala ndi experience yabwino pa golf course. Game ya golf imathandiza kuti anthu azikhala pamodzi azikamba zinthu za business zotukula dziko. Atasaina ubalewu, makampani awiriwa anapanga mpikisano wa chionesero kwa masewero a golfu. Nkhani zathu ndi zomwe zimatisanasiyane nayinso mitu yake. Boma lati chiletso choletsa kugulitsa chimanga kunja kwa dziko lino chidakali. Unduna wa zachuma walamula maunduna, nthambi ndi mabungwe ya boma kuti apereke kalata za makontrakti kuyambira chaka cha 2023 kuti ziunikidwenso. Mu nkhani zina, unduna woona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena wati ukunikanso lamulo lomwe limaona momwe akazembe a dziko lino akugwira ntchito m'mayiko ena. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pa X Times 360 Malawi komanso pa star 1895 hash ndoyita subscribe ku 1895. Posa yedo apa tikhala kupatsirani za nyengo ndi Joseph Kumpepeza, ndipo ikatha zimenezo tikupatsirani business time. Munali ndine Florence Mwale. Usiku wabwino. Madzulo bwino, ndine Joseph Kumpepeza. Kukupatsirani mene nyengo ikhalire usiku uno ndi mawa. Tembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina ya mitambo ya patali ndiyo zizira komanso yachifuga makamaka madera okwera ndi mzigwa za mtsinje. Usiku uno ndi mawa masana tembekezere nyengo ya mitambo ya patali ya mphepo nthawi zina ndi komanso yofunda. Langizo mphepo yamwera ikuyembekezera kupitirira kuomba pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina nthawi zina. Kotero onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akhale osamala nthawi zonse pofuna kuteteza miyoyo ndi katundu. Tsopano tikupatsirani mmene kutethere komanso kuzizirire mawa. Gabu kutentha pakati pa degrees 19 mpaka 30. Blantyre kutentha kapena kuzizira pakati pa degrees 15
mpaka 24, Lilongwe pakati pa degrees 11 mpaka 26, Mangochi pakati pa degrees 18 28, Mzuzu kutentha kapena kuzizira pakati pa degrees 13 mpaka 22. Mphepo ikomba kuchokera kumwera chakumvuma. Lachinayi tembekezere nyengo ya mphepo komanso yozizira nthawi zina. Tsopano tikupasirani mmene dzuwa litulukire komanso kulowera mawa. Mzuzu dzuwa lituluka 3 minutes to 6 ndi kulowa 26 minutes past 5. Lilongwe dzuwa lituluka 2 minutes past 6 ndi kulowa 23 minutes past 5. Blantyre dzuwa lituluka 6 o'clock ndi kulowa 5:15 madzulo. Za nyengo ndi zomwezi ndipo munali ndine Joseph kumpembedza usiku wabwino.